Паян пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче республикӑри профессиллӗ театрсем ҫулсерен «Чӗнтӗрлӗ чаршав» фестиваль ирттерекенччӗ. Унта иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетеҫҫӗ. Карантина пула ӑна каярах хӑварма тивнӗ. Артистсем сцена ҫине тухса спектакль кӑтартасси вӑхӑтлӑх чарӑннӑ пулин те Шупашкарти театрсем яланхи йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑн ултӑ профессиллӗ театрӗнче те репетицисем пыраҫҫӗ. Маларах палӑртса хунӑ ӗҫсене хӑй еккипех пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ака уйӑхӗн репертуарне кӗртсе ҫирӗплетнӗ пекех премьерӑсем те куракан умне тухма хатӗр. Асӑрханулӑха манмасӑр тухтӑрсем сарӑлакан чире хӑвӑртрах путлантарассине кӗтесси кӑна юлать. Сӑмахран илсессӗн, тӑватӑ бригада пӗр харӑс тӑватӑ спектакль хатӗрлет. Пӗри тухсассӑн тата унта вот айлӑн-ҫилӗн ҫав пек ӑна плана кӗртсе хунӑ вӗт халӗ, вӑл плана эпир нимпе те пӑсаймастпӑр ӑна, пирӗн тумалла. Унсӑр пуҫне вырӑс театрӗсем те ҫав пекех ӗҫлеҫҫӗ, питӗ репетицисем туса ирттереҫҫӗ, вӗсем спектакльсем выляҫҫӗ, онлайн-трансляципе вӗсен спектакльсене курма пулать. Пукане театрсем каллех вӗсен репетицисем пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗ илсессӗн вӗсен халь унта питӗ пысӑк ҫак республика уявӗпе вӗсем тачӑ ҫыхӑннӑ пуль, акатуйсем тата мӗнсем пуринпе те пӗр харӑс ӗҫлетпӗр тесе каласа пачӗ Елена Васильевна. Коронавирусран сыхланас тӗллевпе ҫулсерен анлӑ паллӑ тӑвакан Пӗтӗм тӗнчери театр кунне уявлассине кӗркуннене хӑварма тивнӗ. Республикӑри тӗрлӗ театрсем иртнӗ ҫул мӗнле аталаннине авӑн уйӑхӗнче йӑлана кӗнӗ Чӗнтӗрлӗ чаршав фестивальте пӗтӗмлетӗҫ. Чи пӗлтерӗшлӗ спектакльсемпе чи ӑста артистсене яланхиллех унта чыслӗҫ. Ҫитсе килмеллеччӗ Нижнийӗнчен жюри членӗ, Пушкӑртстанран жюри членӗ килмеллеччӗ, спектакльсем пӑхма пуҫламаллаччӗ. Ӑна та вара кӗркунне хӑварса ҫав сентябрӗн иккӗмӗш ҫурринче вӗҫнелле ҫав пек туса ирттерме палӑртса хӑварнӑ. Ну, мартӑн 27-мӗшӗнче пулмасассӑн та кӗркунне те уяв уявах пулӗ-ха, вӑл театр ӗҫченӗсемшӗн, театр кураканӗсемшӗн вӑл яланах уяв пулнӑ. Ҫавӑнпа та лайӑх пулса иртессе эпир шансах тӑратпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Семен Антонов.